Genesis chapter 16. Ni Agar ken ni Ismael. Saan nga aganak ni Sarai nga asawa ni Abram. Nga badda taga Buna a babae at taga Ehipto nga agnagan ti Agar. Iso a kinunana ken ni Abram. Yan tangay tadinak pinaraburan ti apo ti anak. Apay adimo a kaiddaen ti tagabok. Baring no aganak iti agpaay kanyak. Immanamong ni Abram ket naited ni Agar kenkwana akas asawa nga agserbi kenkwana. Sangapulo tawen idin ni Abram ti daga ti Kanaan. Kay naidda ni Abram ni Agar ket nagsikog. Iti madlaw ni Agar ang masiklogen. Timmangsit ket minumsina pay ni Sarai. Kinuna ni Sarai ken ni Abram. Sika tinakaigapuan ti pananglais kanyak ni Agar. Siyak mismo tinangted ken ka ngem umsyen nakon manipod amuna a masikugen. Ikaddeng kuma ti apo no siya sino kadata ti mapabasol. Kinuna ni Abram. Tagabom daytoy a babae. Aramidem kenkwana ti anyaman akayat mo. Naranggas ni Sarai ken Agar agingga a nagtalaw ti tagabo. Iti asideg ti maysa nga ugbog iti letang iti dalan nga agturong ijay sor adda anghel ni Yahweh anang sabat kenkwana. Kinunana, Agar, tagabo ni Sarai, sa dino ti naggapwam ken sa dino ti papanam. Tinalawak ti awapok. Sumbat ni Agar. Kinuna ni anghel ni Yahweh. Agsubli ka ket agserbi ka kenkwana. Ket inayon na ikan kanto iti ado nga anak ken apuko ket indinton mabilang ti kaaduda. Aganak kanto iti lalaki ket panaganam to iti Ismael. Agsipod ta impangag ti apo ti asog mo. Ngem agbiag to ti anak mo akas atap nga asno. Kabusor nanto ti tunggal maysa ket agbalin tumet a kabusor ti amin. Saan to nga agnaed iti asidong dagiti kabagyan na. Kinuna ni Agar iti bagina. Pudno kadi a nakitak ti Dios ket si bibiyagak pay laeng kalpasan ti pannakakitak kenkwana. Ngarod pinanagana ni Yahweh a nakisarita kenkwana ti Dios a makakita. Daytoy ti gapuna a mauawagan ti bubon nga adda iti nagbaetan ti Kades ken Bered iti Beer Lahai-roi. Lalaki ti impasngay ni Agar ket pinanaganan ni Abram iti Ismael. 80 ket 6 ti tawen idin ni Abram.